Hajde sad pjevajte svi. Mila, pjevaj, fino, ti na polju satu. Ljuči. Mila, ti pjevaj na polju satu. Gdje ti pjevaj? Hajde, morate sad svi skupa. Ej, Irina, pjevajte svi zajedno, fino, hajde. Ajde, Benjo, ajde, čekamo, žuri. Čekamo, žuri, pjevaj, ajde. Hajde. Neka zajedno sa njim. Beno, evo ti stolica ovdje. Evo ti ovdje stolica. I ti trebaš, hajde požuri. Meni mi jedno to da se istopi, hajde požurite. Istopi se ono, baš na dole, hajde. Beno prvi, hajde. Hajde se. Pjevaj, pjevaj. Bravo. Neka, dobro je. Bravo. Nemoj da ona. Ja ne idem. Beno, da snimaj sa ovim, već snima, pazi. S kojim prstom? To je Šešelj od Bosne i Hercegovine.